Pilihlah. Cindil, kayak ku pilih ke lengannya yang bagus. Jarum. Jelek, Cindil. Bagus, Cindil. Mantap dong. Nah, ini bagus jugo, Dil. Nah, Wak Uban. Nah, iyo. Terima kasih. Samo-samo. Pah, mantep-mantep, Pah. Ya. Agek kito nak main di mano? Kito main di Rajawali be, Pah. Di sano lagi rame main. Iyo eh, seru musim lengan ini. Aku lah nyiapin gelasan Prima jugo nah, buat meci budak-budak. Oh, lajulah kalu nak pecian. Kalu Aa nak main biaso be sambil nyempret. Oh iyo, Aa jugo sudah siap nah kuncungan. Biar pas terbang, bagus layangannyo. Pah, mantep-mantep, Pah. Iya. Ah, apo kito main? Iyo, kami sudah siap. Payo.